Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ hpoˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu chaw ceuˬ hk'a shuˍ uiˍ la mvuh la, hkuˇ shi cawˬ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hkui piˍ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Hpu hk'aˬ hk'e awˬ laˬ ve le. Hpu laˬ kuiˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh, hpu ca ve kaꞈ maˇ ca hpehꞈ sheˍ mehˍ le. Hk'e pa taw hpu hk'aˬ hk'e awˬ laˬ ve chi awˬ ngaˬ k'oˆ laˇ. Hpu k'oˆ ve chaw yaˇ geh awˬ laˬ ve. Hk'e pa taw leh chaw yaˇ nawˬ hui geh maˇ maˇ laˬ htaˇ, hpu maˇ maˇ laˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw maˇ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chaw maˇ la tuˬ ve awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'oˆ k'o awˬ นิสัย k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o awˬ สัจจะ k'oˆ ve le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a pa baˬ ve mehˍ. K'o laˬ htaˇ hk'e te ve maˇ hpehꞈ. Awˬ chawˇ paˆ maˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ g'a pa baˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, internet awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ la tuˬ ve, nawˬ kaꞈ loꞈ e hpehꞈ ve, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve kaꞈ te hpehꞈ ve, chaw maˇ caˉ daꞈ la k'o ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ ve te maˇ g'a. Chaw maˇ daꞈ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, a yehˉ yehˉ leuˆ baˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh internet awˬ hk'aw chaw maˇ la tuˬ ve lehˬ, a shu yawˇ loꞈ e g'a ve caˉ daꞈ g'a ve teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ hui awˬ yanˇ yuˬ leh hiˉ yuˬ leh caˉ daꞈ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui g'a te piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a te piˇ cawˇ ve le. Haꞈ yuˬ ve ponˬ laˬ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ. Mehˆ hpfuhˇ g'uiˬ suhˍ te leh ha lehˬ ha k'a te leh awˬ g'a haꞈ yuˬ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ neˇ naˍ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ cawˇ neˇ naˍ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma ga laˇ cawˇ neˇ naˍ k'oˆ leh, oˇ teˇ hpaˍ g'a te ve mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ hui yaw laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ nyi a leh hk'a dehꞈ te yaw hk'awꞈ piˇ. Tawˇ pa haˉ yawˇ awˬ hk'aw leh awˬ laꞈ sheh awˬ hoꞈ ha va va te k'o, neˇ maˇ kaꞈ a ciˉ g'aꞈ jawˬ tehˬ leh maˇ heˆ le. Awˬ hoꞈ ha te leh yawˇ na g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a te piˇ cawˇ ve chi ngaˬ hui yawˇ kanˉ hk'a ceuˬ ve awˬ lawn chiˇ mvuh piˇ a le. Chiˇ mvuh piˇ ve k'o, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi chaw maˇ heuˆ kanˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e pa taw, awˬ chawˇ maˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a. Hkawˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le le k'oˆ k'o, chaw maˇ yaꞈ daꞈ chaw maˇ cawˬ le. Te yaꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ k'o, awˬ lawn hkawˇ piˇ a le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te htaˇ lehˬ te haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te k'ai k'o, te hpehꞈ la le. Chaw laˬ maˇ la tuˬ, maˇ la tuˬ, nawˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ, hpu shi cawˬ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hkui piˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi ve teˇ maˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui hkui piˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te naˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ, yaꞈ nyi awˬ chi ma ceh tiˉ sheˍ. Bye bye.